Kare oku ohurira ngu omwishiki yaabaire atwara enda, imwe nimukyeta eky'obunyakyaro outdated ahwaki? Ajumisa. Boona. Boona. Hariho oku n'orwenda n'oruki ei baabaire banaga abaishiki batwire enda? Omu ruhanga, omu rusa. Omu rukora ki? Omu rusa okwo. Omu ruhenda n'omuri ki? Haine ekyaro kiri okwo nibakiga. Bakaba Omu rusindura. Omu rusindura. Iwe noomanya ngu bakanagamu abaishiki bakye? Bakanagamu tinkuhamya ningye nibabasa kuba ni nomwe ninga tariho why omwishiki omwojo ku araba amutera ati ooh atiine ndagwa omu rusindura nayetegyereza so enda tibashemereire kugigamba tihashemereire kugira omuntu wa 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 sapotinga enda ngu omwana atunge enda ashome lastly niinyenda ekyenda tukikwatanise ekihome kikakanyemu abantu. Ow'enda we abanza aze omu kihome, ku araabe naaza kuzaara bamwihemu. Owaamutweka we ogwo ataarugamu omu kihome mpaka omwana acuukire. Bagyende baronde abazaire bareebe baakagura ndi abazaire omwana oku araabe yaatwire omu kihuumuro bakujate. Ku araabe yaatwarire aha ishomero, eishomero mube responsible so that twihemu abantu ensi egi Uganda tureebe ku twihamu abantu bahuriire. Abaraije kugyombeka Twena nyensi. bana turi abazira. Tariho omwana w'omuntu akubaasa kutunga enda okagwejegyera. Ahabw'okuba nakujumisa. Nk'ekikuhika nk'abantu abakweta ngu the people of high caliber and integrity, the public figures like four of us oku turi aha, ogu n'omwana wa nanka ogu, eh bambi bakamutweka. Notakigamba aha radio, notakigamba aha TV, tokaburira ngiri manya. Kangugambire. Abaana bo babiri baatwara, nibaguma nibakutsindika eminwa. Oti mwena abaishiki mwerinde ngu berinde owaawe owaawe akazaana gye. Kansara nootakigamba. Oti niinyenda kweta abaishiki kubaana ngu owaawe ku yaakuremire. Akore gye nootakigamba omu bugyenyi. Oti mbwenu bantu mwe niinyenda abaishiki mwekuume ngu iwe obe ogambire abaana b'abandi bashwerwa abaawe bakaremwa. Nimbendeza okuhurikiriza gye.